Dyma ni'n dychwelyd i ddosbarth yr ebolion gwryw yn yr adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob a Lowry Reid sy'n gwylio'r cyfan gyda fi fan hyn. Dafydd Morris, y beirniad, wedi rhoi trefn nhw'n cael cipolwg unwaith eto. Am y tro ola am hwn i, Lowry, dros pob un o'r swclod yma. Y gyntaf ar hyn o bryd, Julian Williams gyda Glenwyn Gucci. Un oedden ni wedi nodi'n gynharach, Lowry, os e'n siwtio Dafydd i'r dim y teip cywir. Ydy chi'n iawn, ydy. Byddwn ni'n meddwl hynna. Falle heb dangos ar ei orau heddi, ond mae'r teip yna yn sicr sydd yn siwtio Dafydd i'r dim, byddwn ni'n meddwl. Yn ail wedyn i frawd o, Edward Williams, Carlos High-Jinks. Un ar ei symud yn hynod dda heddiw. Ydy, mae fe wedi. Efallai rhwng y ddau, mae fe wedi dangos ei hunan yn well, ond dwi'n meddwl heddi falle o ran teip mae'r llall jyst yn cipio hynna i Dafydd. Falle yn y dyfodol byddai'n wahanol, ond heddiw dwi'n meddwl sy'n ddim yn tybio bydd Dafydd yn stopio rheina nawr. Mae'r trydydd wedyn gyda ni Gadlis y Gyfnau a'n Ebol sydd yn edrych yn dda iawn. Mae yna graen na chwarae teg. Ydy troi allan yn dda. Ac eto wedi mynd yn dda, falle ddim cystal ar ail, ond wedi gwneud digon i heiddi'r lle yna. Sut ydych chi'n berniadu dosbarth yma, Lowry? Ydych chi'n chwilio am ffordd yn edrych ar y ddiwrnod, neu ydych chi'n chwilio am potensial? Sut fysa chi'n tybio fysa Dafydd yn edrych arni? Wel, dwi'n meddwl mae rhaid i chi edrych ychydig bach ar y ddau ffordd. Ar diwedd dydd, heddiw ydych chi yn berniadu, so mae rhaid i chi edrych beth sy'n plesio chi heddiw, ond eto yn cefn y meddwl, dwi'n siŵr bod Dafydd yn meddwl be bydd yn siwtio fo yn y dyfodol i rhedeg ymlaen falle fel march, ac eto yn y dosbarth i ddod fel cysig hefyd. Ond yn sicr mae chi'n gwneud yn siŵr bod nhw'n iawn i chi heddi, ond hefyd bod yna potensial i'r dyfodol. Mae mwy na heddi i gael yn y dyfodol yn oes. Wel, mae Dafydd Morris yw'r dyn sydd yn cael penderfynu heddiw, ac mae o'n pendroni lawr ochr gwylod y llinell. Ac wrth gwrs, mae'n bwysig bod pob un yn cael cyfle i gael ei feirniadu hefyd. Ydy yn hollol. Da ni gyd wedi talu yr un entry fee fod yma, so mae'n bwysig iawn bod pawb yn cael yr un cyfle. Falle hyd yn oed i rhai sioe cyntaf erioed, so mae'n rhaid wneud yr experience mor hwylus a bosib i bawb. Wel, Dafydd Morris, wrth gwrs, o Brydfynaidd Parc ger Capel Bangor. Ac wedi bod wrthi yn magu ers blynydde mawr, y teulu yn adnabyddus yn enwedig wedi bod yn llwyddiannus dros y blynydde gyda'r adran ec. Cyn beirniad y Sioe Frenhinol, ac wrth gwrs wedi ennill pencwbwriaethau yma yn Llanelwydd Troeon. Wel, Dafydd yn cael golwg eitha manwl ar yr ebol sydd yn drydydd. Mae rhywbeth yn poeni o'n rhywle, Lowry. Ydy, mae wedi gweld rhywbeth falle dyn ni methu gweld o'r tu allan fan hyn. Ond fel o'n i'n sôn, mae'n rhaid y cyfle gorau i pawb dangos i swco dar i gorau. A mae'n rhaid i wneud yn siŵr bod Dafydd yn mynd allan o fan hyn yn hapus, felly mae'n heiddi i cael yr amser i gyd i wneud yn siŵr bod yn wneud y penderfyniad iawn. Mae yna rhyw pendroni. Yr ebol gyda i ddangos i magu gen Iwan Ador Islin, Thistledown Lord Bridgerton, sydd yn peri gofid iddo fo. Ac wrth gwrs, y drydydd wedyn Gethin Williams gyda Gadlis y Gyfnau. Fydd na newid, Lowry, ti'n meddwl? Wel, dwi ddim yn siŵr. Mae'n anodd. Mae'r Ebol dyn mae fe'n bert iawn. Falle mae fe chydig yn llai na'r ddau sydd bob ochr iddo, so falle hynna sydd yn gofid chydig o pendroni i Dafydd. Ond dwi'n meddwl bydde Dafydd yn hoffi nhw yn bert, so dwi'n meddwl bydd hynna'n poeni, ond mae'n anodd ambell waith, enwedig i fod adran, ydych chi'n cael rhai falle sy'n fwy ag yn llai, so mae'n anodd iawn ambell waith i slotio nhw i fewn. Dafydd Morris, beirniad yr adran ec, y Merlod Cymreig Teip Cob, sydd ar ei ddosbarth cyntaf fan hyn i'r ebolion gwryw, ac jyst yn cael cipolwg dros y cyntaf ail. Yn y berchen i brodyr, Edward a Julian Williams. Ac mae o'n newid y ail a'r drydydd.
Neu'r trydydd ar pedwerydd, mae fi gen i. Ie, dwi'n meddwl. Yndi, mae'r pedwerydd ddim yn fyny trydydd hwnna. Falle'r tri yna'n siwtio fel Teip well fel patrwm. Ac dyma ni a beirniad Dafydd Morris. Mae o'n creu benblethydd yma, dwi'n meddwl, Lowry. Ydy, fel ych dwi'n meddwl mae'r teip y tri yna falle yn agosach mae'r un sydd wedi mynd i bedwerydd nawr falle bydd e mwy o ceffil reid o'n y dyfodol yn hytrach na march falle bod Dafydd yn gweld y potensial yna. Mae'n anodd ambell waith nes bych chi'n troi nhw rownd, falle bod Dafydd yn gweld rhywbeth mwy na byd yn ni fan hyn, ond mae fe'n neud yn siŵr bod yn hapus efo'i benderfyniad. Dwi'n gweld yr Ebol, dwi'n gweld Carlos Hijinks yma ni. Ti'n gweld bod o'n tyfu chydig bach hefyd, mae o bach yn uwch ar ei ben ola. Ydy, mae'n amser anodd o'r flwyddyn efo'r cywion, rili, achos maen nhw'n falle bod yna gwahaniaeth o ran pryd maen nhw wedi cael ei geni, gwahanol misoedd, felly maen nhw ar stages gwahanol o'r tyfiant hefyd, fel ydych chi'n sôn. Wel, a Dafydd Drian yn cael amser caled arni. Mae o'n cymryd amser chwarae teg ac Felly bod y trydydd yn mynd fyny. Wel, mae'r het wedi diosg ar penderfyniad wedi ei wneud. Llongyfarchiadau mawr i Julian Williams gyda Glynwyn Gucci yn ail. Mae Yr Islyn Lord Bridgerton o'r eiddo Martin Cwle o'r Iseldiroedd. ac yn drydydd Carlos Hijinks dan berchnogaeth Edward Williams. Llongyfarchiadau iddyn nhw ac gawn ni cyfle i drafod gyda Julian yr enillydd. Julian, how tense was that? Very tense. He made me sweat a bit. I was stood on top for a long time. Well, it was almost a battle of the brothers there for a little while with your brother in second place. Yeah, for the second time this year. Yeah. So tell us, this is a colt you've bought, Julian? This is a colt we bought in to go back across our other Glynwyn Stallions fillies. So yeah, hopefully it'll work. Oh, well, very Give it a whirl and it's a nice start. You bought the right type today, so well done, Julian. Lovely, thank you very much. Well done, bud. Yn agor y cystadlu yn yr adran ec. Enillydd y dosbarth i'r cywion gwryw. Julian Williams gyda Glynwyn Gucci. Followed in second by Islyn Lord Bridgerton and in third Carlos Hijinks.